T'as payé combien pour qu'il nous file du champagne? Beaucoup trop. C'est toi qui veux toujours tout payer. Après, tu permets de te plaindre du prix. C'est mon côté macho viriliste qui veut prendre soin de sa dame. On va dire que tu rattrapes pour des années de retard accumulées. Hein, monsieur, je sais pas, hier. J'arrive dans 2 minutes, c'est promis. Toi et tes promesses. Il me semble qu'il y a certains cas de figure où les femmes aiment bien que les hommes soient pas trop en avance. Non? Même pas un petit sourire de politesse. C'est méchant. Bien, madame. Vous pouvez fumer votre cigarette du soir. Je vous rejoins sur la terrasse. Je t'avais pas dit que j'avais arrêté la dernière fois. Et ça ne sera ni la première, ni la dernière fois que je ferai semblant de te croire par amour. Là, tu souris. Je me dépêche. Tellement belle. Je porte la robe tailleur avec la ceinture noire. Et exceptionnellement, je me suis détaché les cheveux pour une fois. Alors laisse-moi deviner. Costume bleu, chemise blanche, ceinture que je t'ai offerte à ton anniversaire et basket pour avoir l'air décontracté. Presque. Je me suis gouré sur quoi? Les chaussures. J'ai mis Oxford. J'aime bien celle-là. Ça te donne l'air sérieux. Y'a un truc que t'as pas dit. T'as mis ton parfum. C'est dommage que tu le mettes jamais. J'ai pas le réflexe de le porter. Bon, on aura tenu plus longtemps la dernière fois. C'est déjà un progrès. J'avais même préparé une tirade où je me plaignais de mes collègues de boulot sans préciser une seule fois qu'on se manquait. J'aurais pas dû porter le parfum. Je suis désolée. Tu rigoles ou quoi? Je trouve ça beau, moi, ce souvenir. Ça me fait plaisir que tu sois venu. Je voulais te dire ce que j'ai dit la dernière fois sur le fait que ça me rendait triste, tout ça. Est-ce qu'on peut oublier? Te justifie pas. Moi aussi, ça m'arrive de pleurer 10 minutes dans la voiture avant de repartir. Moi, un truc n'a pas changé alors. Tu nous faisais poireauter sur le parking du ciné parce que tu continuais de pleurer à cause de la fin du film et que tu voulais pas que je conduise. Et c'est reparti. Encore du temps dépensé à se raconter des vieux souvenirs, à défaut de pouvoir faire autre chose. On va jamais réussir à le rentabiliser, ces putains de soirées. J'ai pas trouvé quelque chose de moins dramatique pour nous faire comprendre qu'on aurait dû payer plus cher. Pour ton anniversaire, je paierai pour 2 heures. Comme ça, t'auras tout le loisir de te foutre de la salade entre les dents sans perdre en sex appeal. J'ai trop hâte. Tu fais chier. Ah, mais c'est ce groupe-là dont t'es fan. Je me rappelais plus, j'ai choisi au pif. T'as coûté combien de la diffuser? J'ai dû hypothéquer mon appartement et ça valait le coup d'imaginer le soirée que ça me provoquerait. Pourquoi tu perds ton temps à continuer d'essayer de me séduire? Trouver le plus de façons possibles de dire je t'aime et tout sauf une perte de temps. J'ai vomi un peu. C'est vrai que c'est quand même plus classe quand on sait mon second degré. Comment je fais pour que tu la fermes définitivement ?
tu as trouvé. It's like a fight that neither wins. One tender payment for our sins. You are the drug that I can quit. Your perfect chaos is a perfect fit. So I get on the road and ride to you. I get on the road.